Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, биэриибит сэҥээрээччилэрэ! Бүгүн биһи тыл баайы биэриибитигэр төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнэ. Тыл омук биир саамай ураты бэлиэтэ, хайа да омук бэйэтэ тыллаах буолан туспа омук аатырар, тыла суох омук суох. Урут саха тыла кэпсэтии уонна фольклор эрэ тыла буолара. Саха бастакы үөрэхтээхтэриттэн биирдэстэрэ биһиги биир дойдулаахпыт Амма төрөөбүт Николай Егорович Афанасьев буолар. Николай Егорович Афанасьев 1877 сыллаахха Кулун тутар 11 күнүгэр Аммаҕа Архангельскайтан кэлбит бааһынай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүт. Аҕата эрдэ өлбүт, ийэтэ бэйэтэ үс оҕотун атахха туруорбут. Владимир Галактионович Короленко чааһынай оскуолатыгар үөрэммит. Дьокуускайдааҕы реальнай училище алта кылааһын бүтэрэн баран Николай Егорович тыа оскуолатыгар үлэлии барар. 1914 сыллаахха Николай Егоровичка саха начальнай кылаастарыгар сахалыы суругу-бичиги үөрэтии туһунан санаа киирэр, сахалыы букубаар наада буолар. Ол букубаары оҥорорго кини Всеволод Михайлович Ионову көрдөһөр. Ионов көскө сылдьан бэйэтэ оҥорбут букубаарын сахалыы үөрэтэ сылдьыбыттааҕа. Балтараа сыл буолан баран Всеволод Михайлович Ионовтан букубаар рукопиһын туталлар. Бирикээсчиктэр уопсастыбаларын кулуубугар сахалар бастакы сийиэстэрэ буолар. Онно Всеволод Михайлович Ионов букубаарын таһаарыы туһунан этиини Василий Васильевич Никифоров киллэрэр. Сийиэс букубаары Семен Андреевич Новгородов транскрипциятынан бэчээттииргэ уонна саха оскуолаларыгар сахалыы сурукка-бичиккэ үөрэтии туһунан уураах таһаарар. Николай Егорович Афанасьев Семен Андреевич Новгородову Ионов кинигэтин уларытарга көҕүлүүр. Киэһэ аайы үлэлэрин кэннэ босхо үлэ саҕаланар, аан тылын иккиэн суруйаллар, фонетикатын Новгородов оҥорор уонна аҕатын Афанасьев. Кинигэ тахсыбытын кэннэ олох атын иккис букубаары таһаарар үлэ саҕаланар. Үс ыйынан букубаар уонна хрестоматия бүтэллэр. Алпаабыт олохтонон сахалыы үөрэхтээһин тарҕаммытын кэннэ уус-уран литература сурук-бичик баар буолла. Тыл Дэгиттэр билии төрдө. Билии Сайдыылаах олох төрдө. Көрсүөххэ диэри.